Буряадай һургуулинуудай олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй эдир сэтгүүлшэд «Медиавзлёт» гэһэн уласай хэмжээнэй һуралсалда анха түрүүшынхиеэ суглараа. Үхибүүдэй энэ шэнэ ябаса, энэ «Медиавзлёт» гэһэн хэмжээнэй ябасада гээд һургуули гарахаяа, саашань ажалаа үргэлжэлүүлхын түлөө, гоёор хэхын түлөө дамжуулга юумэеэ, һургуулиингаа ажабайдал тухай харуулхаяа тэрэ, вот тэрэ. Тэрээнээ гоёор харуулжа һурахын түлөө энэ һуралсалда ерэнхэйбди. Энэ жэлһээ вот тэрэ һургуули дотор, аймаг соо, тосхон соо гоё юм боложо байна гү, тэрэ дамжуулганда гээд буулгажа, зураг буулгажа, али гээ видео буулгажа гээд, нютаг соо гээд өөдэнь каналтайбди һургуулиингаа, тэндээ дамжуулгандаа ябуулна. Өөрынгөө һургуулиин хадаа президент гээшэб, дуулаха, хатарха дуратайб, тиигээд һургуулиингаа личный страница дээрэ фото, зураг, видео снималжа буулгадагби. Тиимэ, тиимэ. Теэд яагаад буулгахаб гэжэ мэдэхэ гүш, али мүнөө ерээд, тэрэ энэ һонин нюусануудые мэдэхэ болохош? Мэдэхэб, но үшөө шэнэ юумэндэ һуража, может, үшөө бүри гоёор гаргахаб. Олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй һалбарида хүдэлдэг суута хүнүүдэй амжалтын харгы зам үхибүүдэй анхарал татажа, саашанхи ажаябуулгадань туһатай байха бэзэ гэжэ эмхидхэгшэд найдана. Эдир сурбалжалагшад һургуулиингаа ажабайдал тухай юрын бэшэ, онсо зураглалнуудые, хөөрөөнүүдые, буулгабаринуудые бүтээжэ гаргаха аргатай. Тиин иимэ һуралсалнууд хэндэшье түлхисэ боложо үгэхэ ёһотой. Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.